Китай халық республикин Анхой делегация үшлі жыл жүребе чыва жыне келзе житне. Иген пірділе пірбірінбе үшлі дед ұслы жығыны зем ергелесі. Халкин жеті кележін жен келнешін зем туризмба вераев сем ергелесі бе электричесі транспорт жібе шығыны үйдөзіне сөтсе авреш. Малашне Жувашкардан Китая тадыжақ самолет 75 бұлдарыш күн бірге, гючі жывғыны зем суды үлі палатынче ұслам жезембе ертерне тіл болу вғын жебілдерджіш. Авиа жығыну ергелені Иг Республикына Малашне тада да тадыжақ шығынза ішлеме майзем баре. Чыважен инвестиции лүрділікнеде үстерме болыжы. Шағнамай экономика даланавынче шені ұдым зем бұлмала. Шені еш вырыны зем ергеленмелі. Жувашкар хулапышлығы Евгений Кадышев электричество ба жүреген автобусен бегізікланчы. Чавныши транспорта шыбақ анцин хулынжегылар. Тивишли келешу бирге калашта тарылзан пирин деп хуларада шевых вахтра тавралық шын таза шымшавыздыр автобусем жүреме бұлдарыш.